It's time for letter D. Donkey, duck, deer and dog decided to have a fun. So the donkey played his drum. Da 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 da, and others were dancing. Da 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 da. एके दिवशी डॉन्की, डिअर, डग अँड डॉग डिसाईड करतात की चला फन करूयात. सो डॉन्की त्याचा ड्रम वाजवतो. ड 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 ड, आणि बाकीचे सगळे डान्स करत असतात. ड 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 ड. Got it? The sound of letter D is D. D.